hingsa no guriba. Prottek bhai doya goro ebong harare onyai no guriba. Ponchosil palon, nischoi sufol prodan guribo. Sufol. Te jodi jib hingsa goro, tumi Buddho noi. Ponchosil jodi no palo, tumi Buddho noi. Bujila? Jodi Ponchosil no palo, tumi Buddho noi. Jodi jib hingsa goro, Buddho noi tumi. Bujila? Tahole Buddho matroi hono jibke hingsa guri no paribo. Manuj hoite posu pokki kit potongo hono jibore hingsa guri patto noi. Bujila? Kristan dhormo agede hi? Manuchchun hingsa no gojjo, onyo Ishwor bade hingsa goro. Mui ta Bible-ot piyonge, noro hottya goribe na, ui sagol, moj, gurigun paribe mari, hono pap nei. Te Buddho hotte manuj hoite posu pokki kit potongo, iyore tumi doya goro, hingsa guri patto noi. Te haje dega jatte Buddho dhorman sohojogita borjon niti bej. Karon potongo porjonto mari no pare. Oi hi na no? Sadharon ekko mosa mari no pare. Te eromi ole Buddho dhormo no paribo, tahole dega jatte na, gyanor pokke Buddho dhormo sohoj, kintu ogyanor pokke Buddho dhormo kothin. Jodi ko tumi Buddho dhormo kothin, no paribo. Kiya? Jara ogyani, tara pokke kothin. Jara gyan, tara pokke sohoj. Ei je Bhogoban Buddho hotte, sadharon manuj mo dhormo onudhabon guri no pariba. Hi hoye? Sadharon manje hi de? Buddho dhormo ar hi de? Onudhabon guri no pariba. Kiya? Ekjonottun pa age, ekjonottun pa nei. Ite pa bola boi hotte pa nei bole, tumi dunguro na. Atte dunguribar mone hor, atte pa nai. Theng nai je ari bujo? Te ite dunguri paribo ni? Te utetto theng age dol. Ei Bonobhante jodi hoi dunguro, ei gare gare hotte dunguro. Te hoibo de, "Bhante, aratte do theng nai." Totte do theng age, tui do dunguri paror. Hoi no hoibo na? Bonobhante do theng age. Te atte yo dunguribar mone hor, hatibar mone hor. Kintu pa no, theng no thaile paribo na? Ei lagatte ekkune gyan. Gyan nole Buddho dhormo buji no paribo. Hi gyan? Buddho gyan. Bujile? MA pass, BA pass, Buddho dhormo buji no paribo. Se Buddho gyan hi? Dukke gyan, ha? Dukkho somudoye gyan, dukkho nirodhe gyan, dukkho nirodhgami protipodha gyan. Ei je Buddho gyan. Te Buddho hotte hi? Ikko Brahmon age, Sotyokrito Brahmon, Triporiborto, mui gyan sombonde ja janibar janyong, te babibar dhormo mui bappiyong, tyag guribar dhormo mui tyag gojjong, mui Buddho. Ko baba hole porichoy te. Orthat tyag guribar dhormo tyag gojje, hona? Babibar dhormo bappiye, gyan sombonde ja janibar te janye. Ei jonno ami Buddho. Accha, ki dhormo tyag gojje? Jabotiyo okusol dhormo te tyag gojje. Jabotiyo okusol dhormo hi diye? Tyag gojje. Te kon dhormo bhabona gojje? Kusol dhormo. Kusol dhormo te bhabona gojje. Te gyan sombonde hi jane? MA pass, BA pass, te no jane, si no jane. Hi jane? Iyan dukkho. Iyan dukkho somudoy. Iyan dukkho nirod. Iyan dukkho nirod. Ha. Ekbar rastro bale tui ecche, te MA PhD tare dojjong. Tare dojjong ge. Buddho huddurot pojje? Hi three-t pojje na, five-ot pojje na, eight-ot pojje na, matric pojje na, IA pojje, BA pojje? Uttor dode, ne uttor di no pare. Buddho hon class-ot pojje? Hoda bujo na bujo? Te hoide Bonobhante bojo gore, hoide mui hi uttor dim? Tare diyonge Buddho hon class-ot pojje? Hi eight-ot pojje, na matric pojje, na BA pojje, na MA pojje? Hoda bujo ni? Te hoide iyan hoi patto noi hor, Buddho hi MA pass, naki matric pass, naki eight-ot pojje? Iyan ato ette ei je school-o nai hor, ette hagoj age tal pada lekko. Ei je class-o nai, haje college-o nai ette, haje Buddho hoi no pari de ki, hi eight-ot pojje, hi nine-ot pojje, na matric pojje, hoi no pari. Tahole bottoman bhikkhu gune MA pass, BA pass gune tara Buddho ogyan, ami gyani. Ei dhora pojje rastro bhab. Tahole Buddho te, Buddho te MA PhD no pore de noi. Tahole rastro bhab olode gyani, ha? Buddho ogyan. Kiya? Buddho MA PhD pojje ni? No pore. Tahole Buddho ogyan. Tahole gyani honna olode? Rastro bhab. Bottoman bhikkhu iye MA BA pass no odon ne. E bhikkhu olode gyani honna? Buddho olode ogyan. Ke Buddho BA pojje? Ei matric pojje? Eight-ot pojje? Class 12 pojje? No. Tahole Buddho ogyan. Tahole jara lega pora sikkon tara gyani. Hoda mone dega jatte oi na? Jara lega pora sikkon tara gyani, Buddho hi de? Tahole Buddho to ogyan, ukkune. Eh? Tahole honna gyani se? Hi Buddho gyani ne nai, e mastor gyani? Bujile? Tahole Buddho gyan no hole ami Buddho dhormo buji pattam noi. E MA pass oi Buddho dhormo buji no paribo, bujo? E hote dukkho gyane dukkho sotto bujo puribo. Hona? Dukkho sotto bujo puribo. Somudoy gyane somudoy sotto bujo puribo. Nirodho gyane nirod sotto bujo puribo. Margo gyane margo sotto. Te igun do mui degongotte hi donguro hato sai. Te tumi do jodi gyan no de hoba, bono maje tui no degoj, amar to theng nei diye, amare hi adibar hoj. Tui amare no degoj, amare totto theng age, inde jiddo hola jor, ami to adi no pari. Hoda bujoni? Tahole hi lage Buddho gyan. E Buddho gyan kene pebo? E Buddho gyan kene pabo jai? Bujili? More bol goda une hoyon de, Tripitokko goda mugosto golle Buddho gyan pede na. Longa arma golle Buddho gyan pede na. Buddho gyan nei hoyon de. Buddho gyan hi diye? Nei. Bujili? Te Buddho gyan kene pebong? Suk bhog tek golle Buddho gyan utpotti obo. Suk bhog jodi tek golle, suk bhog golle Buddho gyan no obo. Ora ke bujili? Ar manuj jodi thele, ami manuj suk, Buddho gyan obo na. Te manuj mul te ogyan de. Manuj mul hi diye? Ogyan de. Ogyan bole manuj ene duk pai. MA BA bole duk pai de. Te manuj ogyan ole duk pai. Duk pele hele hi oi? Dugot pore. Dugot porle hi oi? Bidot pore. Bidot porle hi oi? Mohabhoi pore. Oi na noi? Manjottun hi oi? Mohabhoi. Ebong bidot poron. Duk pan. Ini hi? Ogyan de, bujhon? Ei je manuchun ogyan hundi. Accha, te MA pass, keu keu bono maje ge MA pass-un ogyan hoi. London degree, sinore yo ogyan hoi. American degree, sinore yo ogyan hoi. Pithibir bikkyato degree, sinore yo ogyan hoi. Bono maje hi? Si hi ogyan hoi? Te dukke de ogyan hoi. Dukko somoye de ogyan. Dukko nirode ogyan. Dukko nirodgami protipodai ogyan. Tare hoi diyo. Bujili? Se ogyan boliye MA pass manuj odo sigune guli hadon. Morton, oi na? E hale Buddho gyanor dara ami suge thei paribo, mukto oi paribo, pabottun mukto oi paribo. Kintu MA pass-oi mukto oi no paribo. Tale lagette hidi amatte Buddho gyan, ha? Ar Choturarjo Sotto. Ei Choturarjo Sotto darai amar hidi dugottun mukto obo, ebong pabottun mukto obo, ebong suk obo, punyo obo. Kintu amattun jodi Choturarjo Sotto no thai, Buddho gyan no thai, tahole ami ondhokare abritto oinei, nana dukkani, nana pappani guri ei bipodot puribak, so tui president porjonto greptar oi. Hai na, na? Eto boro president, te porjonto greptar. Tattun babe ni greptar obo na? Ei president na hi hotte? Te hi goye hobar? Er sade hotte, mui na president. Ami buji, ami paka, ar buji sobai boka. Ekku boka. Ekku dakkai mone doga, ekku dakkai ekka puriye goi dakkai bula. Ei tale ini hino te hi gotte, ami paga, ami boga. Emma president te ekku bondi hobar. Bangladesh ekkan hoide pugur, ha. Bangladesh ekkan hoide pugur. Siyot pudi mas, guro guro mas no ase na pol moddhe. Te boal mas hoide boro mas. Te pudi mas duri duri har. He? Te pudi mas hoide duri duri har. Boal mase do no, boal masor songe no pare. Ei Bangladesh president Ershad te ele boal mas, ei igun ele pudi mas. Bujhoj? Ta porbot ekdin ene jal fello. Bujhoj? Jal fele bacche honna boal mas chua. Te pudi mas to sidro di baro jiyon do. Tora to baro jiyo, tui to pudi mas. Bacche honna ha? Ei, boal mas dhora pocche jal fele. Te ekhon sale boal mas ole to bipod age. Pudi masor bipod no obo. Hiya? Jal hana sidro dile baro jebo goi. E tumi hi, igun bekkun hi? Pudi mas. Ani? Te dhora pocche honna? Boal mas. Kete jal majjon de. Je দেশে নেতার সংখ্যা বেশি, হ্যাঁ, যে দেশে সকলের চেয়ে বড় হইতে চায়, তাদের কার্য বিনষ্ট হইয়া যায়। Bujhoni hodani? Buro ole aiye ede hoye. Ami ole iya gora, tora jokon puthi mas, toror maje yo no berayo, bol maje khaibo, aibo. Ar bes kinere kinere yo no berayo, bogai khaibo. Bujhoj? Puthi mas besi kinere bire je kulo kule bogai khaibo. Maje beraile hi khaibo? Tora ekkena je je khojotti ase, jag ase, ede thago. Oyeni hodani? Sabodan ha. Jate bol maje khai no pare moton. Bogai khai no pare moton. Ara khojottir bhitor. Abar jagor bhitor. Bas, ara baccho, bujhoj? Tale puthi mas guri thago. Bujhoj? Te siloban, proggaban, dharmik guri thago, bujhoj? Jara siloban, jara proggaban, jara dharmik, tara suge thebak, tara joyjukto oi paribe. Jara duschil, odharmik, bujhoni? Dusproggo, tara patto noi. Bujhoni? Protteke je siloban o, ponchosil palao, ba proggaban o, dharmik o, ar ihokal porokal shanti oibo. Ekhon to bujei dilam to. Te basi diya. Majeyo no beran, ha. Poror majeyo no beran. Abar kinare kinare no berai. Hiya kinare kinare bogai haibo. Maje beraile ei amara sabodan thakkem ha. Sabodan no thale mori jaibe goi. Hona? Mori jaibe goi. Ei jara ekhon ei Buddho dhormo, ekdige thega dhormo, onyodige doya dhormo. Ekdige thega suk, ekdige doya suk. Onyanyo dhormo hoide bhogo dhormo. Bujhoni? Tahole bhogei duk, thegei suk. Bhogei dukker mul, bhogei dospurno. Bujhon? Prottek desona hoide thegei mohima, thegei suk, bhogei dukker mul, bhogei dospurno. Bhog golle je dos oi, bhog golle dukko oi. E Bonobhante te suk thek gojje, bhog thek gojje te, bujhon? Ar hino manuccho te no thai. Hino manuccho lojja gore goi. Hino manuccho to Indira Gandhi to abar noi. Tai noi? Ei hino manuccho te ekta laj gore goi. Hino manuj ka? Hino trishna, hino sanskar. Ini ete dur guribar Bhogoban Buddho hoide. Ini no theba. Ini duk, bipod. Ha, hino manuj, hino trishna, hino sanskar. Ini bipodjonok. Bonobhante ini lojja gore. Hino manujore thakte te lajai, hona? Te torayo loja, bujo? Lojja goro. Hino manujore thakile no lajale bidot poribe. Bidot no pore manje? Ei, er sade hino manujore ase, ekhon bidot no pore. Tate edille asil na, ai gere torayo monot asil na edille? No asil. Ei, tahole ini hi? Tahole hino manujore thakte lojja goron, ha? Hino trishna loi thakte lojja goron, hino sanskar loi thakte lojja goron. Hino manuj dukko ha, hino trishna duk, hino sanskar duk. Ini dur goro, nirban porom suk. Bujila? Khoti gojjo, hino manuj loi no thakile lai, hino trishna loi no thakile lai, hino sanskar loi, ini dukko jonok, bipod jonok. Ei hoda hoine mui sas guri dilung ban, sadhubad jonok.